Thawhkikna tawh kisai mi tuamtuam in ah a muhdan khawng na na gen thei un ah. Tua ciangin ah a na nial pawl zong om in ah. Aw, a na nialte in ah theory tuamtuam pansan in ah, hih pen a man lo hi ci khawng a na proof sawm uh ahi zongin ah, amau proof sawm le khempeuh lawhcing zo tuan lo maw. Gentehna in ah, swoon theory kici khat om in ah, tua in ah a gen bang hiam cih leh, Jesu pen a si taktak lo hi, a si bup maw. Rome galkapte in a sisa in ah han ah va sial kha uh hi, tua amah hong khanlo ciangin han pan paikhia hi ci khat om in ah. Tua bel dik zo lo maw, hang in ah Roman galkapte ci pen mi thah siam mahmah, professional ngiat a ciam a, a si lo pen mah nusia lo ding uh ci. Tel maw. Tua ciangin ah hallucination kici, mitkhak. Rome i sim leh a lian 15, sorry, Korin masa a lian 15 na sungah Jesu pen Peter kiang kilang, tua ciang nungzui 11te kiang, tua ciangin ah mi 500 kiang kilang ci maw. Tua hi hallucination ki mitkhak maimai hi a cite in ah, mi tua teng kiangah amau mu nuam lo ahih ciangin tua dan a mu kha uh hinte, ci ngaihsutna nei pong ve maw. Ahi zongin ah, Lee Strobel kici khat in ah, amah nidang in ah Pasian um lo, atheist mah hi in ah, tua pa i ca, aman zong Khristian upna pen a dik lohna proof nuam lo in ah, thawhkikna tawh kisai hong simsim le hong sutsut le, a tawpna amah zong convince lo ahih ciangin Khristian hong lehsuah kha maw, Lee Strobel. In ah tua aman ah psychologist khat, lungsim lam siamte khat a hopihna ah, hih hallucination pen man thei mah ding hiam, mi nga in, sorry, mi 500 in ah a kibangin a mu thei ding hiam, ci khat a dong le tua pa in ah, psychologist pa in ah, hallucination pen mi khat, it's individual maw, mimal a i muh theih bek hi. Kei muh bang nang mu thei lo ding maw. I mitkha bel kibang thei lo ve maw. Tua manin ah tua psychologist pan mi 500 val in a, mi 500 in a muh khop thei le bel hih pen na lamdangte lak a thupi penpen, thawhkikna sang zong thupi zaw ding hi ci liang hi ve maw. Ina, tua ciang pawlkhat in ah Jesu a luang pen a kigukhia hi, stolen body. Tua manin a nungzuite a thokik hi ci pong mawk uh hi khawng ci-in ah. A kiguk zawh loh ding dan pen bel kithei hi maw. A hansuang bekbek zong limkhia haksa ding. Tua ciang a lauhuai mahmah tua hun lai Roman galkapte in limtak a cin uh hi. Tua nungzuite mi a lau mahmah om kim lai pen kuan bai gukhia ngam lai zong ding maw. Hi na. Thawhkikna tawh kisai mi tampi in a nial nuam, a hang in bang hiam i cih leh, hih thawhkikna pen Pasian hong gupkhiatna a kicinna taktakna hi maw. Halleluiah. Thawhkikna om kei leh, Paul in a genna, i upnate khempeuh a mawhna suak ding hi. Leitungah mi hehpihhuai penpente hi ding hi ci. Tua manin ah, dawimangpa in zong thawhkikna tawh kisai pen a hi thei zah in ah, i up loh theih theih nadingin a pan dan la hi. Hiah Lee Strobel a gelh khat hong sim pak leng. The supreme vindication of Jesus' identity, divine identity and his inspired teaching. Hih Jesu a thawhkikna pen Pasian ahi in a, a kilatkhiatna, a sanna penpen hi ci maw. It's the proof of his triumph over sin and death. Mawhna le sihna tungah a gualzawhna a kilatna hi, hih thawhkikna. Tua ciangin a foreshadowing, nungzuite zong, amah a um mite zong sihna pan a hing kik ding, tho kik ding ci lametna, hong piakna hi, hi ci. Tua manin a thawhkikna pen i upna lakah, i tapidaw upna a dingah, a poimawh penpen te lakah khat, a poimawh penpen ci leng zong kikhial lo ding hi hi. Leitungah Pasian a kici mi tampi tak om in a, tu laitakin a zong Pasian a kici Hindu ten a biak uh tampi tak om hi maw. A baba uh, tua Pasian hi lai hong pai ding ci-in amau Pasian tawh kinai nuam lo, kimu nuam lo ciang a kiphulum. Lam mi tampi tak om, tu na zong om lai hi maw. Hih Pasian a kici tampi tak pen si uh. Ahi zongin kuamah hing kik lo. Hih Pasian pen a si hangin a hing kik hi. Halleluiah. Buddha pen mi tampi takin tuni dongin a um in a biak uh hangin amah pen Buddha died and sisuak, hong tho kik nawn lo. Muhammad zong si in kivui. Hindu ten a tu laitak a a muan mahmah Pasian lo, tua Ram pen. Sri Ram ci ci mai maw. Bangci dan a si a ci na thei kha dih uh hia? Tu lai i thansak mahmah ki-suicide. I nai zak e maw, te da. Ka zak a kan za dek tak a yang a la. Pan ui ti la hi lo deuh maw. Lui a tuak lo mai ve mah maw. Ai amau bel a hoih thei dan lamin gen un cin. Ei Pasian bel a kisuicide hi zenzen lo. I mawhna hanga si ina, sihna tungah gualzawh thokik Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu pen a si ding bek a hong pai hi lo ina, sihna tungah a gualzo ding a hong pai ahi hi. Amen. Lai Siangtho sim ni le, Luka a lian 26, sorry, a lian 24. 26 om lo pi. Luka a lian 24, 24, 1 a panin a 12 tan sim ni. Luka 24. Nipi ni zingsang tungin numeite in a bawlsa uh paknamtui tawin hanah va pai uh hi. Hanphual a tun uh ciangin hankhuk hukna suang a kilikhiam uh ahih manin a sungah tum pah uh a, ahi zongin Topa Jesu luang na om lo hi. Amaute in lamdang sa-in a om laitakun amaute gei-ah puanpak a silh mi nih hong ding vat uh hi. Numeite lau mahmah uh ahih manin leilam nga-in kuncip uh hi. Tua mi nihte in, "Bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Hih lai-ah om lo hi. Kithosak zo hi. Galilee gamah a om lai-in note kiangah thu hong genin, mawhnei mite khut sungah Mihing Tapa pia ding uh a, singlamteh tungah thatin a ni thum ni-in hing kik ding hi, a cih thute phawk un," ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu thugente phawk kik uh a, han panin ciah kikin nungzui 11te le midangte kiangah hih thute a gen uh hi. Sawltakte kiangah hih thu a gen numeite pen Magdalene khuami Mary, Joanna, James nu Mary le numei dangte ahi uh hi. Ahi zongin numeite thugen pen phuahtawm bangin ngaihsun uh a, um lo uh hi. Ahi zongin Peter dingin hanah va tai a, han sung a et ciangin a kitulna puan bek na om hi. Tua ciangin amah in zong tua thupiang lamdang sa-in hi, ina a ci. Ina, tuni-in ah thulu dingah kong teel nop ahih leh, hih lai-ah, amah hih lai-ah om nawn lo hi. Maw, he is not here. Hih lai-ah om nawn lo hi, ci ahi hi. Jesu hong sihna, a kivuina le a thawhkikna pen eite a dingin ah, den a gen mah bangin a manpha penpen tawh om kei, hih upna pen a cingtak lo hi hi. Ina, tui kiphum ciangin ah bang etsakna hiam i cih leh, tua Jesu sihna, kivuina le thawhkikna etsakna hi ve maw. Tua mana ei Baptist te in ah tui sungah kiphum ngiat hi ding i cihna tua hang hi ve maw. I kiphum suk laitakin ah Jesu tawh si khawm. Ina tui-ah i om sung teng khempeuh a kivui khawm. I thawhtoh kik ciangin ah Jesu pen vangliatna tawh thawhkik bangin ah ei zong mi thak, kha thak maw, ngaihsutna thak tawh a thokhia cih limlahna ahih manin ah i tuiphumna pen a manpha mahmah, i zatzat dingah a hoih mahmah ahi hi cih, i zatzat ding ka cih ciangin ah Jesu Gumpa le Honpa a sang khempeuh in ah i hih loh phamawh dingin ah a kisam ahi hi cih khatvei, tuni thawhkik ni tungtawnin ah kong hanthawn kik nop ahi hi. Easter Sunday pen, thawhkik ni pen i zatzah kibang lo ding hi. Pawlkhatte in ah kum 50 vei a zang zong kiom mai thei. 60 vei a zang kiom nai lo deuh mai thei maw, ei lakah bel. 40 vei a zang khin, 30 vei, 10 vei a zang, 20 vei khong a zang khin kiom ta ding hi. Ahi zongin ah hih zah vei i zat laitakin ah a hamphatpih taktak, a phattuampih taktak i tam hiam? Tua thawhkik ni in ah Pasian in ah eite kiang hong hilh nop thusim taktak i na phattuampih kha ngei hiam cih ka hong dot nop ahi hi. Den in ah i lasak uh, mailam a piang ding bangmah thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a neipa ka neih nungsang, maw. Cih sak laitak hi in ah, Late nambat 121na. Keimah in mualtung lam ka en to hi, keimah huhna koi pan pai ding hiam, van le lei a bawl Topa kiang pan keimah huhna pai hi ci. Ka lungsim sung om mahmah hi in ah. I mailam ding pen i theih loh hun tampi tak om hi, i theih hun zong om lo hi mai hi ci mai ni in ah. A diakdiak in ah tu nung in ah Iran gam hong buai laitak, hong buai tak ciang in ah, gas kisam mawk hi maw. Tua laitak in ah mi tamzaw kipatau ngeingai in ah, a kisam lopi khawng in ah induction khawng kilei kawk e maw. A tawp ciang a, a kisamte lei ding bang om lo zezen. Tua laitak in ah, Pasian hong patau lo sak ci mai ni. Ka zat laitak uh gas om in ah, bung khat, a bei ding kuan khat zang in ah bung khat om lai. Tua teng tawh lungmuang tak a om. Ei, hih teng, bang a, hih teng a bei mai in ah, ei i buai mai in ah, mi buai lua inteh cih ngaihsutna tawh, Pasian in ah hong huhna ven cih ngaihsutna tawh lungmuang tak a om hi thei ka hi hi. Tua ci mah bang in ah, Pasian in ah hong ompih hi. Mailam hun a neipa ka neih nungsang, ci-in ah den a i lasak mah bang in ah, i mai-ah bangbang piang ta leh, gam buai ta leh, khat le khat hong kido ta leh uh, Pasian theih loh a piang bangmah om lo hi manin ah, tua Pasian a nei eite i mawk patauh ding hi lo, i mawk panic ding hi lo hi ci, in ah ka na thangahna le kong hanthawn nopna zong hi hi. Jesu a thokik lo hi leh nungzuite kal khat sung bekin zong kithehthang mang ding uh. Tua Khristian upna i cih a nungzui a na hilhsa thu teng khempeuh ni tam lo sungin a bei mang ding hi maw. Tua ahih manin thawhkikna a poimawhna a vangliatna hi hi. In, thawhkikna pen eite a ding bangzah takin manpha hiam cih tam lo en suk kik ni, en suk ni hang in ah. Mi pawlkhat pen kum khat a thum vei khawng kikhawl maw. Tua zong Christmas ni, a kei leh Good Friday ni, Easter Sunday ni, bek a kikhawm kiom hi. Tua dan ahi mawk leh, tua ni bek a Pasian thu za, tua ni bek a kha an ne hi mawk leh, i kha nuntakna pen a bah mahmah ding hi hi maw. Ahi zongin ah thawhkikna vangliatna tuni in ah kikum in ah tha la nuam hi hang. A masa in ah, hih thawhkikna hangin ah Pasian in hamphatna hong piak bang hiam i cih leh, Eden huan sungah, Eden huan ah Pasian in ah hamphatna hong piak, mihingte tungah mawhpuakna tavuan a piak pen Pasian hong ngahsak kikna hi hi. Amen. Mihingte in ah Eden huan a pan a a kimansuah, ahih kei leh dawimangpa in a hong laksak na khat a manpha mahmah khat om in ah, tua pen bang hiam i cih leh ukna maw. Pasian in ah Piancilna lian 1 a neu 26na, ei lim hong sut in mi i piangsak ding a, ukna a nei ding, leitungah ganhingte tungah, ahih kei leh a kipiangsakna khempeuh tawh ukna a nei ding in ah mi piangsak ni ci. Tua manin ah, ahi zongin ah mihing in ah mawhna hangin ah tua Pasian thu hong nial tak ciangun ah tua ukna vangliatna Pasian hong piaksa pen a kimansuah hi hi. Ahi zongin ah hiah Jesu hong sih tak ciangin ah tua Pasian in ah ukna a ci lam piak pen hong ngahsak kik, hamphatna hong piak kik ahi hi. Tulai in ah TV sung khawng ah i muh theih zel bang a hi, Superman, Spiderman, mi hat mahmah hi cihte maw, Avengers, a leng thei pialpialte pawl. Tuate mipilte na gen uh ciangin ah Pasian in ah mihing hong piansak in ah ukna a nei ding, vangliatna a nei ding hong piansak, tua lim a tehteh maw, tua dan a a bawl sawmsawm uh hi ci-in ah na na gen mawk uh hi. Tua ahih manin ah Pasian hong piansak dan pen a nasia mahmah, a thupi mahmah, a kimansak pen Jesu hong si in ah hong thawhkik khit ciangin ah Pasian in tua hamphatna hong piak kik ahi hi. Kha Siangtho vangliatna, denin line zong i sa a, siapan zong sim khin a, tua sihna pan a thokiksak Jesu, Kha Siangtho vangliatna pen eite sungah hong teng Kha Siangtho ahi hi ci maw. A Lai Siangtho mun khat sim ni hang in ah, Rom a lian 8 a neu 11na. Mi khat in a ngaih thei pen hong simsak dih le. Rom a lian 8 a neu 11na. A masa pen pen. Amen. A si thei pumpi a hong nungtasak ding hi. Tua Kha Siangtho mah pen ei sungah hong om Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Ka nung khat pen sia hehpihna tawh. Sihna panin Jesu a thokiksak tua Kha Siangtho pen kei sungah om Kha Siangtho ahi hi. Ka um hi. Topan sem thei hi. Halleluiah. Au, banga en bel thei a theih thawi na um taktak lo ahi tam a, um taktak lo a kihi diam a, a kei le la um zo taktak lo a kihi diam a. Tua Kha Siangtho vangliatna i phattuampih ding zah phattuampih nai lo i sa ka hi, i pawl bang maw. Mi, Kha Siangtho vangliatna a telsiam a, a na zang khate pen a hampha hi mai hi. Gentehna khat hong gen leng, detergent company hi, surf hong a bawl, sakpiang a bawl company khat om in a, amau advertise hong bawl ziahziah un a, mi khat sam un a, hong en ve, ka bawlte a hoih dan. Hi a workshop a kiang ua workshop khat om in a, tua bike hong bawl. Hi workshop te a sathau a grease te hong diah leng siang pah leng ci maw. Phatsiam mahmah uh. Tua le amah zong va pai in a, a sungah va en le a nasemte mu ngeingai in a. Ahi zong a, a puante nik cih tak a nin. Puan nin vive na na sil in a, tua pa zong lamdang sa. Bangci nasemte puan nin thei na maw ke, no sawm ngei lo maw? Ci le. Aman, we supply, we don't apply. Ci maw? Ko pia hia, ko zang lo. Tua khat en zong apply hi tam maw, khat veve ka cih hun om veve maw, Kha Siangtho tawh kisai gen ciangin a. I ciangtan luatna ciang om kha mai thei, ai kei le la. A zang ngam lo hi hiam a. Theih bel theisa mai hang a, zang taktak lo i hi diam a ci, ka ngaihsutna hong om thei zel hi. Tua ahih manin a thahat a vanglian Kha Siangtho nei i leh bang hang a ei pen lungkham kham mawk ding? Bang hang ei pen dahdah mawk ding? Ai kei le bang hang ei pen guan lel lo a om mawk ding maw? Tulaitakin a guan lel i kisa hiam? Maw, nang le nang a na kidong o. Tulaitakin guan lel na kisa hiam, a kei le gualzo na kisa hiam? A nungta Pasian bia thei hi hi maw, a gualzo Pasian bia thei hi hi. Khat vei pulak khia lai ni na. Ka Pasian nungta hi. A vei lai, ka Pasian nungta hi. Ka Pasian vanglian hi. Tua ahih manin a, i Pasian nungta, i Pasian vanglian ahih manin a, sem thei ni uh teh, hih thei ni uh teh hong cihte, a sem ngam ding, a hih ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu sihna pan a thokiksak Kha Siangtho mah pen eite sungah om Kha Siangtho ahih manin a, Jesu tawh kibangte kihi mawk ei ve maw. Halleluiah. Muvanlai bangah sang taka lenga, nuamsa taka, an siang, an limte nei a om ding kim lai, akno banga lei thaithai a om dingte kihi lo hi maw. Tua mana Pasian hong piak Kha Siangtho vangliatna i zat ngam kei leh ei pen a hamsia, a vangsia kihi lo ding hi. Tua mana kiniam muhmuh nawn lo ding, ai kei leh om khiankhuan nawn lo ding maw. I sungah Kha Siangtho om in a, kimawk letsak ding, kimawk phatsak ding cihna hi lo. Confidence, kimuan ngamna tawh om dingin a Topa'n hong deih ahi hi. Marka a lian 11 a neu 23na ah Jesu in a, hih mual kiangah Thu pia lecin ci maw. Hih mual kiang, speak to this mountain. Hih mual kiangah thu pia inla, hih pan kikhinkhia in ci lecin, kikhinkhia ding hi ci. Jesu in ah, hih mual tawh kisai gengen in ci lo hi maw. Thu pia in, speak. Tuni in ah i mual bang hi hiam, na mual bang hi hiam? I haksatna mualte kibang lo ding hi. Pawlkhatte a dingin ah damlohna cancer zong hi thei. Pawlkhatte zunkhum zong hi thei. Pawlkhatte i leiba khawng zong hi thei. Jesu in ah, tua na ka leiba uh maw tam lua, a kum a sim hi ta, dong zong nei kei ding, lungkham lua a cici ding hong phal lo hi maw. A zong leiba tungah pau ding. Jesu min tawh siang zo, leiba loh zo, ci-a upna tawh pulak ding Pasian hong deih hi maw kei ve maw. Tua manin ah leiba thangah awkha bang i om zenzen leh, tuni a kipan a pau ding hi ta, a mual tungah pau ding. Gelhkhia ngiat ding. Ka leiba rupees 20,000. Tawm lua, 2 lakhs, like 20 lakhs. Gelhkhia ngiat ding, sabuai tungah koih ding, i muh theihna ding khat ah. Zingsang thawh ciangah, i muh ciang pau ding. Maw. Thu pia ding, Jesu min tawh mai zo, Jesu min tawh siang zo. A kei leh natna nei bang i om leh, cancer natna, Jesu min tawh paikhia. Jesu liamma hang dam zo. Jesu zawngkhal na in hau zo. Tena i lasakte khawng mah Lai Siangtho sungah pan kilakhia vive ve maw. Upna paikhial ci dante bang hi lo hi. Tua ahih manin ah i lasakte khawng mah a sa bek hi lo ding. A paukhia ngam, a zangkhia ngam i hih ding i sam mahmah hi. Kei zong tawm exercise toto ta e maw. Tua manin ah kam phatpih zong om kiaukiau ta. Ina, nunglam ina, Kawl na ding hong kithawi lua maw, tonsil. A nat dan bel cilvat leng zong a na zo hi ta. Hi peuhmah, nitak nai 8 khawng hi ta ciangah, za va le za nik ding hiam? Ci khat ngaihsun. Ahi zong ka lungsim sungah, thu ngen ding ci khat hong om maw. Thu ngen, Jesu min tawh dam in, dam in. Dawng. Jesu liamma hangin dam zo. Oh, hallelujah, in the name of Jesus. Hong ci, khat vei le Hindi khawng a kihen maw. Yesu ke naam mein. Oh, Hindi lak a kinak zat sawm kai ciang maw. Ki-practice mahmah Hindi khawng. Thu ngen ngen le, zingsang a hong nuam tuam in a, a sun a hong dam maw. Hallelujah. Tua lo khat. Ya, ka muk i lai san a ulcer khat hong om, nikum a zong om in a, tukum a zong om ding kisa, a kibang lian, a kipat dan, hong kipat dan hong kibang lian maw. Tua pen za khat ka nu om in a, ka zong, i zong sin ding, ci maw, pasal in a, hong sin un, ka hoihna na mu ding hong ci ciang in a, sin ding, ci ka zong thu ngen nawn. Hih pen zong Jesu min tawh dam in. Thu pia pia, thu pia pia. Khat vei a dam pah sam lo ve maw. Gen gen ding, gen gen ding. I cimtak dong a, thu pia pia ding, thu pia pia ding. Ciang in a, ni nih khit ciang in a, tua bang ci dia, tangsiat dan a ngom in a, a nai la khian hong dam maw. Natna khuasik khawng zong, a kei le na gilna khawng zong. Hihte thu nget thei lo deuh cih bang om lo hi maw. Pasian a dia a haksa om lo, a sep zawh om lo, a hihsak lah om lo hi maw. I Pasian, a vanglian Pasian, a thupi mahmah Pasian a neite hi manin a, en zong tua Kha Siangtho vangliatna zang ziahziah ni ci-in a, hong hanthawn nuam ka hi hi, pawlpi mite. Papi khat, hih pen tangthu taktak khat hi na. US gamah a tate nih tawh park ah hun zang dingin, hun nuam zang dingin a pai ci. A pai leh migilote thakhat thu hong pai vat un a, a tate hong la in a tai pingping peuh ci. Tua leh amah zong patau lo in a 911 sam, 911 thei ding hi ve ang maw. US a i om lo hangin a kithei sam in te maw. Tua mek leh police te hong tung ziau maw, thakhat thu in a. Tua 911 na sap leh police te hong tung in a, bang a ci in a, a thu teng gen. Tua hi leh amau zong hih surveillance camera, CCTV cihte hong et uh leh, migilote hong pai takpi man a, a tapa pa, a tate ciahpih mi nih. Ahi zong a, a lamdang mahmah. A masa pen ah a mat uh in a pa uh man masa. A matna hang uh bang hiam i cih leh a pa zong thau pua gige na hi. Aman zong thau pua in ah tua migilote na na kap lo. A ciangah irresponsible father. Mawhpuakna la ngam lo pa khat suak ahih ciangah amah mawh masa. Tuni in ah Pasian in ah hih zahtakah hamphatna hong piak, Kha Siangtho vangliatna hong piak, a Lai Siangtho a kammal a kicing takah hong piak khit nung ciang ei bang dia laulau lai ding maw? Ei bang hangah cimawh a, ahih kei leh lah lamet bei a, lungkia a, thanem a om mawkmawk ding cih ka ngaihsutna hong lut mahmah hi. Peter in ah, note pen Pasian in ah hong teel kumpi nam siampi za a neite na hi uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah kumpi nam siampi za i hihna kithei peuhmah lehang i na thum ciang zong thu kingen ngam ding, midangte a zong thu kingetsak thei ding, Pasian nasem dingin ah kizang ngam dingte hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Guallel lungsim i put det kei leh thu nih om hi. Ahih kei leh lauhna lungsim i neih det kei leh thu nih om hi. Khatna, i biak pa pen a thei lo. I biak taktak pen a nungta Jesu Khrist na hi kha lo thei hi maw? Ahih kei leh i biak dan zong a cingin a bia kha lo, a guitung taktak lo zong na hi kha thei hi. Tua ahih manin ah i Pasian biak, i Pasian nungzuih, Jesu Khrist a nung i zuih pa pen a telsiam dingin Topa in thupha pia ta hen. Tua ciangin ah a nihna, i biak pa pen neu muhna khat zong hi maw, simmawhna khat hi. A bala deuh hia? Tua kei ka lungkham pen, ka lauh pen, ka cimawh pen Pasian ka neu muhna hi mawk ding hiam zong ci kha thei ding hiam maw? Tua i gen mah bangin ah Pasian in ah nang na galvan zat ding weapons, thau, a kisam bangbang, a neu a lian, a tom a sau hong piak khit nung ciang en galte lau lai, lai mawk ding maw? Na office kai ding ciangin ah na tate kiangah, naute tuni lunch hong man lo, hong huansak man lo ding ka hih ciangin ah na suan ciang na gilo kian leh na duh peuh na lei un aw ci-in ah sum 2000 pia ci ni maw? 2000 pia, nang nitak nai 7 khawng ah inn hong ciah kik pan na tate gilkial a na om ngeingai. A lei bangci nu, gilkial lua, an kihuan lo hi ven. Kong sum piak bang a na sa tu la, ia om, zang ngam lo. Ci mawk leh a heh huai ding dan maw? Amah a zat ding uh a 2000 a kinusiat a duh leh zong KFC zong ne thei, a duh leh zong a duh bangbang uh 2000 tawh gilvah zo mahmah ding pi. Zang ngam lo in ah, ne ngam lo in ah om mawk leh uh, tua pen ama hamsiatna, ei a petpen a ding ah zong i lungsim hong sukha ding hi. Tua ahih manin ah guallel lungsim, lauhna lungsim tawh a nungta dente pen Pasian neu muhna nam khat ahi a ci ngam ahi hi. Ei Jesu Khrist a um a, amah a muang Kha Siangtho a neite in ah tua bang lungsim pen i paikhia ding ahi hi. Tawpna dingin ah tulai-ah a minthang mahmah, bom hat mahmah, B-2 bombers kici, news in a et zel a kithei ding hi ven mate. America te in ah Iran ah tua lei sungah a galvan sialte uh suksiatna dingah a zat uh maw? Bom lian taktak a khiat thei, a khia zo ding vanlengpi, bom hat pipi a pua thei hi. Ina, tuate pen a lauhuai mahmah. America te bekin a zat a nei uh hi na. Tua a kikhiat ciangin ah hih building khawng bang bel temta sa maw? Temta sa tawh bawngnawi kat hi. Gi te maw, i giu te maw, ia tawh kibang lel te maw, hih tung khawng kikhia lai zang leh hong pun suk ziazia ding hi. Tuate a hauh mahmah, a thahat mahmah ka cih nopna hi hi. Ahi zongin ah nuclear bom sangin ah, ahi tua bomte sangin ah zong a muanhuai zaw, a thahat zaw pen Pasian Kha Siangtho ahi hi. Tua Kha Siangtho a neite hi hi. Halleluiah. Tua thahatna a zek thei ding hamphatna a neite zong hi hi. Amen. Tua legal rights maw, khem thu tawh, ahih kei leh zuauphuahna tawh a muang neite zong hi lo. Jesu Khrist Honpa le Gumpa a sang ngiat a, tui kiphum ngiatte in ah tua Kha Siangtho vangliatna a zang thei ding mi hampha mahmahte hi hi maw? Ina, Khatvei kici kik ni hang in ah, na gei uate kiangah, na gei uate na hopih un ah, maimai kei ciah lawm an ci uh. Nasia luate, vanglian luate. Hong maisak kei no, peuh ci zen no maw. A vang le nang zat kum khat in lau lai ta maw. Zat zawh loh, zat zawh loh ding hamphatna Pasian hong piakte hi hi. Tena i gen mah bangin amah hi a om nawn lo hi, Jesu pen hi a om nawn lo hi. Lumcip lo hi maw. A sihna munah si den lo hi, tho in paikhia hi. Tuni-in ah Honpa le Gumpa a sang khin, Jesu a um khin nang le kei pen i omna khat a om den dingte kihi lo maw. I tenna khat a teng den dingte kihi lo. Mawhna vai-ah a khial thei, a mawh thei lai mah kihi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a hih kikkik ding hong deih lo hi. Amen. Mi i theih loh kal in ah gensia kha pak thei mah hang. Ore, ka gen kha mawk a, ci-in a kisik kik na Pasian hong deihte hi maw. A kei le la, tate tung khawng ah hih loh dingpi ah kampau kha vat, i khut bang i som lohpi ah bil hek kha mawk. Sik lo ve maw. Maw, cih theihna lungsim a nei ding Pasian hong deih hi. Va hih kikkik lo ding maw. Hoih lo hi cih theih pen a hih kikkik lo ding. Om nawn lo a cih pen a na kem hopih hi maw. Ina, a hoih lo a i theih khat pen, i sep khat pen, Pasian a deih lo pen siam nawn lo ding, hih nawn lo ding na hong deih ahi hi. Korin masa a lian 15, a neu 55 na sim ina, China a zo hial bawl ding hi hang. I khat ina hehpihna tawh nakpi takin na simsak kik ua le, Korin masa a lian 15, a neu 55 na. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sihna aw, na gualzawhna koi a om a, midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi a om ta i hiam? Mihingte na i lauh penpen sihna ahi hi maw. I ut loh penpen zong sihna. Ahi zongin ah Jesu in ah sihna tungah gualzawhna hong pia mawk hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah sihna pen a tawpna na hi lo hi maw. A tawpna a na hi lo in ah a hoih zaw semtunna le a bul kipatna hi zaw ahih manin ah sihna aw, na gualzawhna koi a om a, midangte na sukgimna koi a om ta hi hiam ci. Hih Lai Siangtho munah mi tampi ki-om kha ding hi. Na khut sung ngiat ah mi hong si maw, na nu maw, na pa maw, na sanggamte maw, na u na nau maw khat, na ngak sung ngiat ah a laitat om kha ding hi. Ken bel tua dan hi kha lian kei ni na maw. Tua hun laitak hi na i beidot ding dan maw, helpless. Amah a laitat ding mahmah hi ta. I pilnate khat zong zat theih nawn lo, i sum le paite khat zong zat theih nawn lo. Ahih kei leh i thutheihte khat zong zat theih nawn lo, i zaneihte khat zong zat theih nawn lo. A si ding mahmah hi ta. Tua laitakin ah lametna khat bek om hi. Pasian sungah nungta kik ding, kimu kik ding cih bek in lametna hong guan hi maw. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu hong sihna a thawhkikna in eite zong thokik ding lametna hong piakte i hih manin ah tua Jesu hong sihna, hong thawhkikna pen eite in manpha lua mahmah, hampha lua mahmah i hi hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Sihna i cih pen, dawimangpa i cih pen Jesu in ah a lu a tot zansa hi na maw. Piancilna a lian 3 a neu 15 na hi maw a gen. Tua numei suan in ah lu tuancil ding hi ci maw. A lu kituancil ai ve maw, Nu Cing. Na lu kituancil le na hing lai dia? Hing lo di maw. Gul dan a lu tuancil le na amah bel a mei lam a tang bek hi ta in maw, a sih ma deuh a. A tua khawng a tam maw, tu lai na en i buaipih lel ka ci na khat om maw. A sound, a thawm. Lai Siangtho na gal uh dawimangpa pen a ne nuam humpinelkai tawh kibang hi ci maw. A kibang, ne maw. A hi ci lo, a kibang. Ina, i galpa pen a kizosa, Dawimangpa pen a kizosa, Jesu in a zawhsa gal ahih manin ah, en pen lau nawn lo ding, kihta nawn lo ding. Ei thahatna tawh hi lo, Kha Siangtho thahatna tawh, Jesu min vangliatna tawh, tua dawimangpa a do a, a gualzo ngiat dingin ah Topa'n eite khempeuh thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thungetna nei ning. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei. Pa aw, sihna gualzo in ah Jesu a thawhkik mah bangin ah kote zong ni khat ni ciangin ah sihna in len zo lo a, aw Topa, pumpi mahmah tawh hong thosak kik ding na hihnate nong phawksak man tungah lungdam thu kong puak ahi. Aw, sihna pan a kaitho tua Kha Siangtho vangliatna kote sungah tu laitakin ah zong nong piak man Topa, na tungah lungdam thu kong puak ahi. Vanglian Pa Pasian, tua Kha Siangtho tampi vei tak ka dahsak kha zel uh hi. Aw, tua Kha Siangtho a dahsak lo ding, tua Kha Siangtho a neu muh lo ding, a simmawh lo dingin ah kote pilna hong pia inla, aw, kote ka upnate zong hatsak ngiat ta in. Vanglian Topa aw, nang kong kisam uh hi. Kha Siangtho vangliatna ka kisam uh hi. Kha Siangtho pilna ka kisam uh hi. Topa, kote nangma mite ka hihnate uh, nangma teel tua ngiat mite ka hihnate uh hong kiphawksak kik ta in. I thawhkik ni vangliatnate tuni bek hi lo in ah, nisimin ah a zang thei ding le nisimin ah a hamphat zel dingin ah nangman thupha hong pia ngiat ta in ci-in hehpihna ngenin, nang gualzawhpihna sate hang lungdam thu kong puak in, Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen.